Амма, диналъул вацал, дов чияс, дол гӀадамал шаргӀалда сверухъ ракӀарун рукӀараани, гьасул авторитет букӀа, букӀунге, гьасул гӀарац букӀа, букӀунге, дозие батӀалъи букӀунароан, дов хутӀизе рукӀан. Чан рукӀарал гьекъолдохъабазул компаниял риххарал, чан рукӀарал бизнесалъул компаниял цоцалъ риххарал. Дол щай риххулел, диналъул вацал? Доб жо буго дуниялалъул къокъаб жо. ГӀагарлъи бикьизабун батула, рос-лъади рагъизарун ратула, диналъул вацазда гьоркьоб марго риччан ратула. Гьадав чиясул даража, диналъул вацал, кибе кколеб? Лаб гӀагарлъиялда гьоркьоб гӀагарлъи тӀуйзабизе хӀалтӀулев чи, диналъул вацал, гьагъав чи гӀумру къокъав чиги вукӀун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى. Нужеца кумек гьабейила цоцае лъикӀлъиялъеги Аллагьасукьа хӀинкъиялъеги. Цоцае кумек гьабейила нужеца. Гьанчи кинавго чиясул лъикӀав вукӀинеги бокьулеб, цинги жинца щибила гьабулебила абураб суалги баккулелъул, нилъеца бицина сундуе кумек гьабизе бегьулеб лъикӀлъиялъе. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца хъизаналдасан байбихьила. ТагӀавану, кумек гьабейила бугелъул цоцае Аллагьасукьа хӀинкъиялъеги лъикӀлъиялъеги. Аллагьасукьа хӀинкъизе ккани, дин цӀунизе ккола. Динул ислам цӀунун гурого, Аллагьасукьа хӀинкъийила абураб статус чиясул букӀунар. Суннат цӀуни бугого. Мисалалъе, цо чияс абунани, жив Аллагьасукьа хӀинкъулев чи вугила, гьекъолдулесги абула, жиндиргӀан бацӀцӀадаб ракӀ гьечӀила, доб гӀаракъи жо чурун букӀунев ватла хособ. Цинги цойгиясги абула, доб гуро статус Аллагьасукьа хӀинкъанила абураб. Аллагьасукьа хӀинкъийила абураб жо буго, диналъул вацал, доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабураб къагӀидаялда гӀумру бачин буго Аллагьасукьа хӀинкъи. Додин доб бачуна батичӀонани, кинадаго бажаруларелъул бачине, нилъеда абулеб буго: «ТагӀавану», кумек гьабейила цоцае. Кумек гьабейила, гьакӀан чӀогейила, балагьун чӀогейила цоцахъ. ТӀоцебесеб иргаялда кумек букӀине ккола, диналъул вацал, бихьинчиясул, чӀужугӀаданалъул жидерго хъизаналда цоцае кумек гьабизе ккола. Мисалалъе, доб цоцазул ругел гӀунгутӀаби, цинги шаргӀ цӀунулареб жо, мисалалъе, цоцаца чӀвайила абураб жо гуро доб. Цоцае кумек гьабун, ошибкаби исправить гьарун, цояца цо шаргӀалъул норма цӀунула батичӀонани малъун, лъазе гьабун, шаргӀ цӀунулеб къагӀидаялда доб хъизан гӀуцӀизе ккола. Доб буго хӀакъикъияб кумек. Щайин абунани, «كل راع مسؤول عن رعيته» буго. Кинавниги чи, мисалалъе, хазяинила вугев чиясда жаваб кьезабизе бугила жинца. Жаваб кьезе кколила дос жинца жаваб кьезе кколел чагӀазул. Росасдасан хъизаналъул, цинги хӀалтӀуда, мисалалъе, цо директор гӀадинав чи ватани, гъосда гъозул, хутӀарал, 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 цоца гъозул жаваб кьезе ккола. Жинца жаваб кьезе кколел чагӀазе кумек гьабизе ккола шаригӀат цӀунизе, нилъеда бажарараб къагӀидаялда. Мисалалъе, росас хал гьабила чӀужуялъул тӀоцебесеб иргаялда. Гьай, жиндир гӀаданалъ, жиндир чӀужуялъ как бала бугищ, заманалда бала бугищ, цинги хӀажат гьечӀеб бакӀалде гьоркьое яккула йигищ. Кумек гьабила, аварагас бихьизабура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб нух кквезе. ТӀоцебе жинцагоги кквела. Жинцаго кквечӀонани, доб дозде малъун долъул пайда букӀунаро. Мисалалъе, цо чи вуго, живго цо, кин абилеб, канализациялъулги тӀерхьун, доб канализациялъусан къватӀире бералги раккизе гьарун, гьанчи абулабго довасан ваккарав чияс, гъовасан нухасан къотӀулев чиясде: «Ле, пуланав, дур тӀаждада хӀур бугила, гьеб рекъе гьечӀеб жо бугила». Дос абизе рекъе гьечӀеб хӀур букӀунеб досда, амма доб канализациялъусан ваккарас гуреб досде доб абулеб тӀажу бацӀцӀадасин. Цинги доб абулеб жо живго вацӀцӀад вукӀине ккола чи. Дос доб къабул гьабизеги кканани, гьасдехун цо гьитӀихӀинаб дос абураб жоялде бер рехизеги ккана. Хъизан-лъимал рукӀалиде рачун хадусалалъ, мисалалъе, жиндирго гӀагарлъиялда гьоркьоб доба кумек гьабизе ккола. Мисалалъе, тухумалда кӀудияв чи вукӀуна. Нилъеде Аллагьасул амру бугелъул, диналъул вацал, «ТагӀавану», кумек гьабейилан абураб. Нилъеца доб кумек гьабичӀонани, нилъ Аллагьасул амру тарал чагӀи рукӀуна. Тухумалда кӀудияв вукӀуна, хъизаналда кӀудияв вукӀуна, гьадав чияс нилъер, мисалалъе, рузманалде вачӀунарев чи щив вугев, тухумалда гьоркьов питна багъарулев чи щив вугев, нилъер как баларев чи щив вугев, гьабун анализгун, гьал чагӀаде цо берцилан бичӀчӀине гьабула, рачуна дол нухаре, кумек гьабула дозие лъикӀлъизе. Гьадинго нуж лъикӀлъейиланни лъикӀлъуларо, кумек гьабизе ккола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго гӀумруялдалъун нилъеда мисал бихьизе гьабуна, кигӀан принципалде арав чиги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кумек гьабун, насихӀат гьабун, гьадав чи шаргӀ цӀунулеб нухаве вачан досдо. Жо кьунги, цинги щиб бицунгиха. Додинаб, мисалалъе, нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат цӀунарал, цинги долда нахърилълъунел чагӀи нилъ ратанани, цоцае поддержка. ЛъикӀлъиялъе поддержка букӀине ккола. Жиндасанго, хъизаналдасан, гӀагарлъиялдасан байбихьун. Доб гӀагарлъиялда, мисалалъе, гуреб жо гьабулев чи ватани, ахӀун досда лъазе гьабула, определённый санкция лъола досие. Досие бичӀчӀинабула, рукӀалиде бачуна жиндирго гӀагарлъи. Гьанчи, мисалалъе, доб тухумалда додинал чагӀиги рукӀаго, рачӀунарел, рузманалде унарел. ЦохӀо нухалъ, диналъул вацал, цохӀо нухалъ кӀалъазе кӀун батуларо чиясда, какги балев, рузманалдеги унев, цинги гьадин гӀадамазда цеве лъикӀавги вугев чиясда дозде кӀалъазе кӀун батуларо, щай? Дозда цебе цо жиндирго авторитет холевил. Авторитет гуро, диналъул вацал. Гьасул авторитет букӀуна шаргӀ цӀунани. Нилъеде Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, абула бугелъул, кумек гьабе цоцае. Кумек гьабейила. Нилъеде досде тӀаде кӀанцӀизе айила абула гьечӀелъул. Нилъеца досде малъанани, бичӀчӀине гьабунани, крайнем случае, диналъул вацал, дов шаргӀ цӀунуларел чагӀи, доб цӀуничӀонаниги, нечонгӀаги рукӀуна жедецаго цӀунулареб жоялдаса. Гьаб нилъер заманалда кин бугеб, гӀемер доб шаригӀат цӀуничӀогон, доб квешлъиялдаса чӀухӀизе бачӀун буго цо-цо чагӀазул, мисалалъе, жинца пуланаб квешлъи гьабунила, гьанчи цинги осо бицуна. Жинца пуланаб жо гьабунила бицуна, квешлъиялдаса чӀухӀун, гӀакса сверула бетӀер. Доб буго нилъеца дозие кколеб насихӀат гьабунгутӀиялъ бугеб жо. Мисалалъе, цо чияс абураб бичӀчӀунареб батани, кӀиго-лъабгоялги ун бичӀчӀинабила, кумек гьабила. Гьединго диналъул вацазда гьоркьоб, цинги диналъул вацлъи цӀунулеб, цинги диналъул вацлъиялде рачунеб, гьагъадинаб хӀалтӀи объединить гьаризе, цинги цо жоялда сверухъ дол седезе кумек гьабила. Нилъер гьаб, мисалалъе, цо определённый жо гӀуцӀизеги гӀуцӀун, нилъер доб щай биххулеб? Нилъеца гӀакса гӀуцӀун доб. ГьабсагӀаталда цо-цо, мисалалъе, чиясул букӀуна цо-цо компания. Гьасул букӀуна гӀарац, цинги авторитет, гьадинал жал рукӀуна гьасул. Гьас доб жамагӀат, диналъул вацал, дос гӀуцӀула жиндаго сверун. Жиндаго сверун долги гӀуцӀун, цо определённый заманалъ бубудула дов, гьасул гӀарацги авторитетги хварабго дол тӀагӀун. Амма, диналъул вацал, дов чияс, дол гӀадамал шаргӀалда сверухъ ракӀарун рукӀараани, гьасул авторитет букӀа, букӀунге, гьасул гӀарац букӀа, букӀунге, дозие батӀалъи букӀунароан, дов хутӀизе рукӀана. Нилъеца шаргӀалда сверухъ ракӀаруларолъиялъ. Нужеца халабе, диналъул вацал, кинавго чиясда лъала. Чан рукӀарал гьекъолдохъабазул компаниял риххарал, чан рукӀарал бизнесалъул компаниял цоцалъ риххарал. Дол щай риххулел, диналъул вацал? Доб жо буго дуниялалъул къокъаб жо. ШаргӀалда сверухъ ккола данделъизе. ШаригӀаталда сверухъ ккола гӀуцӀизе цо жо, доб нилъер биххулар. Доб биххизе ресги букӀунаро. Щай, шаригӀаталъул нилъер 1400-ялда хадуб сон буго, цинги къиямасеб къо чӀезегӀан букӀинеги буго. Гьединго дол общий гӀадамазда гьоркьоб, общий гӀадамазе кумек гьабулеллъун рукӀине ккола нилъ. Общий гӀадамазе. Сахав чи нилъеда вачизе кӀоларо. Амма, диналъул вацал, тӀахьазда букӀуна хъван: Аллагьас тӀаса вищарав чиясда гурого гӀадамазе кумек гьабизе кӀоларил. ГӀадамазе кумек. Аллагьас тӀаса вищарав чияс гьабулила кумек. Мисалалъе, цо чиясул букӀуна кверда махщел. Дос долдалъун гьабула кумек. Цо чиясул букӀуна кӀалалда махщел. Дос доб кӀалалъгун гьабула, гьоркьове лъун маслигӀат гьабула. Цо чиясул букӀуна магӀишат. Дос долдалъун кумек гьабула. Жинда рекъараб жоха. Жинде щайила абураб суал букӀине бегьуларо, диналъул вацал, щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бихьизе гьабуна къварагӀаралъуб квералъ, кӀалалъ, малалъ, къаркъалалъ, кинабго жоялъ кумек гьабун, долъул цо бутӀагӀаги ккун, цоцае поддержка гьабулеллъун нилъ рукӀине ккола. Гьанчи халабе, диналъул вацал, гьаб тагӀавун, нужеца кумек гьабейила абулаго цоцае. ЛъикӀлъиялъеги Аллагьасукьа хӀинкъиялъеги. «Ва ла тагӀавану гӀала исми вал гӀудванилаги» буго. Гьанчи абула буго, нужеца кумек гьабуге мунагьалъеги, цоцазда гьоркьоб тушманлъи кколеб жоялъеги. Долъие кумек гьабуге. Гьанчи кумек гьабугейила абураб, кумекцин гьабугейила абураб, хӀалтӀизе гьабулел чагӀазул щиб даража букӀинареб? ГӀагарлъи бикьизабун батула, рос-лъади рагъизарун ратула, диналъул вацазда гьоркьоб марго риччан ратула. Гьадав чиясул даража, диналъул вацал, кибе кколеб? Лаб гӀагарлъиялда гьоркьоб гӀагарлъи тӀуйзабизе хӀалтӀулев чи, диналъул вацал, гьагъав чи гӀумру къокъав чиги вукӀун. Гьагъаб гӀагарлъигун, кин абилеб, осторожно рукӀине ккола. ГӀагарлъи цӀунизе ккола, гӀагарлъиялъул адаб гьабизе ккола. Нилъер щиб бугеб? РикӀкӀинецин рикӀкӀунареб. Цо гьитӀинаб жо гьоркьобе ккола, малалъул жо. ГӀагарлъиялде вацал вацаде кӀалъаларо. Эбел, гьагъаб ичӀго моцӀалъ ургьив гьаваччарав. Гьагъай эбелалде кӀалъазе гьасул гӀун батуларо иманалъул жо, гьадолъ жинде пуланаб мукъсанлъи абунил, ичӀго моцӀа чохьонив ва патлецги ваччун. Халабе, диналъул вацал, досул даража. Эбелалдехун. Гьас эбелалъе гьабураб жогойин дуниялалъул рокъоб букӀунареб. Гъос лагъаб нодо ччукӀинегӀан долда цеве хӀел хӀедананиги, хӀатӀал рагьизегӀан долъие хъулухъалъ хьвадананиги, кверал рортизегӀан долъие хъулухъ гьабунаниги эбелалъе, диналъул вацал, эбелалъ гьабураб жоялъул азариде бахунаро гъов. Эбелалъ гьитӀинаб къоялдаса щияб рухӀ бокьизеги бокьун, кодобги ккун, беэдизеги беэдун, жиндирго рахьги кьун, хахизеги хахун, гӀезеги гьавун, виччала вуго гьав чи, кӀудияв гӀараб мехалъ эбелалде кӀалъала гьечӀо. Гъобищ, диналъул вацал, шаригӀат цӀуни? Дой эбелалъ щияб къоялъ бадибе хӀацӀцӀу тунани, Инаго вачӀинаго, долде кӀалъазе гьумер бугев чи нилъер цогӀаги гьечӀо. Я инсуде, я эбелалде. Живила уже кӀудияв гӀунгила, кӀудияв гӀун кӀунаро. Дов инсуца инав вачӀинаго, кӀал гьикъулаги бугонани, асковегӀанги ахӀун цо-цо мал балаги бугонаниги, дов инсуде кӀалъазе, досде данде жо абизе гьумер бугев чи цониги вас вукӀунаро. Дов вуго эмен, дой йиго эбел, гьадаб жогӀаги цӀунуларел нилъ, диналъул вацал, ахираталда кутакалда захӀмат букӀинаха. Долъин доб абула бугеб, эбелалъул хӀатӀада гъоркь бугила алжан. Дой эбел нилъедаса рази йикӀине ккола. Чанги эбел ячӀинайго хун-гӀаги вукӀаранила васила абиялде рачарал. Чанги инсуца абула буго, гьев вас гьитӀинго хун вукӀаран жинде маслигӀат букӀан. Гьагъалде мисалалъе, эбел-эмен рачунеб даражалда кин вукӀунев чи? Ургъизе ккола, диналъул вацал. Додин ругезе, мисалалъе, доб жо буго кӀудияб балагь дозде тӀаде бачӀараб досде. Доб балагьалъукьа дов вахъизе нилъеца кумек гьабизе ккола. Нилъеде абун бугелъул, тагӀавану, кумек гьабейила. Досухъги балагьун чӀун гъосул хӀалихьалъейилаги ам нилъ рорчӀуларо. Нилъеца кумек гьабизе ккола. Нилъеца кӀвараб хӀалтӀи гьабизе ккола, квешав чи лъикӀлъулеб къагӀидалде. ЛъикӀасе дагьаб цӀикӀкӀун лъикӀлъи гьабизеги. Амма квешав чиясе квешлъиялъего поддержка гьабуни, ман агӀана гӀала магӀсиятин кана шарикан лагьуила буго. Щив чи вугонаниги, жинца мунагьалъе кумек гьабунани, гьагъасде бащадаб гьасиеги бугила мунагь. Мисалалъе, цо чи вуго эбелгун барщун. Гьа, нилъеца, нилъеде бицунаб буго ас, гьадинаб иш бугин жиндир. Ва молодец вугилаха, къолчайила хадур рахъ кквечӀебилаги ам абула буго гьав цояс. Досиялда бащадаб мунагь буго гьасие. Рахъ кквезе бегьулар. Мисалалъе, цо чи вуго, диналъул вацада гьоркьор маргал риччала, рикьи гьабула. Ва молодец вугила мун. ЛъикӀ гьабунила дуце. Гьабунищ, тӀокӀаб гьас рагӀи абичӀонаниги, гьагъал диналъул вацал цоцалъ ригъинеги гьарураб, гьагъаб хӀалтӀиги гьабуравщинав чиясул мунагь гьасие буго. Рос-лъади ратӀа гьаризе, дозда гьоркьоб питна бекьизе хӀалтӀула вуго цо чи, ва битӀун бугилаха, тӀокӀаб жоги абула гьечӀо. БитӀун батанани, гьадал ратӀалъаралги, ладазул гьадал лъималазе щвечӀеб воспитаниеги, ладал лъимал квешалги лъун гьекъол дун, дол ясал свердулел лъун, дол эбел-эменцаца хьихьичӀел лъималазе кканщинаб жоялъул Аллагьасда цебе гьасги бугеб жаваб кьезе. Дов цоясда рекъон. Ккун батанани, диналъул вацал, нилъеда, нилъеца рос-лъадиги ратӀа гьаруна, цинги доб долда хӀебтӀанин, хӀебтӀуларо, диналъул вацал. Ладал рос-лъади нилъеца ратӀа гьаризе хӀалтӀи гьабунани, гӀарасат майданалда дозул лъималазда цере эхетизаризе руго нилъ. Мисалалъе, Аллагьас цӀехела дов васасде, дуда щай алкаш лъаравил? Мун щай гьекъолдар? Дос абизе буго, жив инсуца хьихьичӀила. Мисал буго аб. Жинда воспитание щвечӀила. Дуца щай вацав хьихьичӀевила абула буго гьасде, Аллагьасде. Жив жиндир чӀужугун гьал чагӀаца ватӀа гьавунила абизе буго гьос. Гьасухъа босейин доб рецӀи. Гьасда ккун батанани, цо долги ратӀа гьарун, жив гьанив цо рагӀалда хутӀуларо. Ладаб сахаб жо Аллагьасда цебе, гьитӀинабги кӀудиябги, гьадалъухъ рецӀел босун гурого, диналъул вацал, досие хвасарлъи гьечӀо. Гьелъ, диналъул вацал, диналъул вацал ригъинарулел, ратӀа гьарулел, питна гьабулеб батлъи, крайнем случае, кӀалъазе хӀинкъун ратани гьабугейила, руцӀцӀунгӀаги чӀа, бихьичӀо гьадин цо хӀинкъун харатани руцӀцӀунгӀаги чӀа, кумек гьабуге. Аллагьас нилъ гьареги хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьулеб, мекъаб жо мекъаблъунги бихьунеб, гьаб тагӀавун, гьаб кумек лъикӀлъиялъе гьабулеллъун Аллагьас нилъ киналго гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.